J Ralhnia Hmar YouTube channel a ka lo lawm lut cheu a. Hi ei hriet ta angin naupang laibat lien a rawngbawlna fe mek. Ama khawm naupang chite chau a ni a. Kum 4 mi chau a ni ti ei hriet seng a. A sawl thei em em el a. Iemani chang hin chu a ṭawngṭai lai khawm in vang vang hlak a ni a. An la kei har, an la suk har fawm hlak a ni a. Chun lei chun hi channel lo entu le lo thlirtuhai po po ṭawngṭaina lo theinghil lo a, lo san zing dingin in lunginsietna ka hung ngen a nih. Amen. Ani tina en nawk ka ni maw. Ngai rawn ti chun ka na kawrin ka ngai en naw ka hriet rawn ti ka ni. Ama ka naute ni. Ṭawngṭai zo hai kha ban tawl deu inla maw. Zo dam kha maw. A hnai hai kha, ṭawngṭai tawl deu inla. Amen. Done. Maw, inrin lai dam chu maw, an innam khal khawm in maw, innam khal naw ro ti ding. Chan en thla thei khawm ama hin nuom lo. Innam khal naw ro. Amen. Amen. Biekin bawlna ding ka lo hmu. Amen. Malsawmna tam tak dong ro mo. Thlarau malsawmna khom dong pei la. An pan tak an. An pan tak mo. Pom ding mo. Amen. A pan ding hai kha hung hnai pei ro ti. A pan zo hai kha sut pei. Oh, hung hnai pei. Oh, ka la ṭawngṭai ding a ti la chuan. Ka ṭawngṭai zo pha ti. Fel a, fel a ni aw. Amen. Tu kha hmet vat la den thim tan chu lai maw. Thawk dan hi dang thei. Amen. A phing sunga ti la ni ha. Ka en nuom a ti. Amen. Aw, zal ro tin ta kha, zal ro. A zal chu ka zal ding a ti maw.